ATA ta un plaser di banda di inisiativanan eksistente pa nos lansa un otro inisiativa awe. Inisiativanan eksistente ta inkluí tin diferente bari sushinan rondó di nos isla. E inisiativanan eksistente ta inkluí ku no solamente tin bari sushinan, pero tambe nos ta pidi usuarionan pa separá nan sushi. Tambe nos a kontratá Metabolic Foundation pa rekohé e sushi i resiklá parti di e sushi aki tambe. I tambe inisiativanan ta inkluí pa medio di nos plataforma di Ban Serio e konsientisashon tambe. Pero awe nos ta tuma pasonan adishonal. I asina nos ta duna realse tambe na inisiativanan di Gobièrnu di Aruba i tambe otro institutonan pa asina nos tin na final di dia un Aruba mas limpi. E kampaña ta bai tin un durades di 3 luna. Nos ta bai kuminsá ku luna di òktober. E kampaña lo uni huntu ku organisashon no gubernamental, esta Scuba Bubbles, pa asina kumpli ku un limpiesa den área di nos playanan. Kaminda ku lo stimulá e lokal tambe ku e bishitante pa aportá na limpiesa aki. Den luna di novèmber nos lo konta ku tres inisiativa. E kampaña lo uni huntu ku mas organisashon i inisiativa pa kumpli ku limpiesa pa diferente distrikto. E di dos inisiativa ta dediká spesialmente na tur basisschool na Aruba. Kaminda kinan ku e basisschoolnan lo por tin oportunidat pa krea un video pa asina kompartí nan mensahe na Aruba pa un Aruba mas limpi, pero tambe sostenibel. E di tres, ganadó di skol aki lo anunsiá dia 29 di novèmber i e di tres inisiativa pa luna di novèmber lo ta den kolaborashon ku e kampaña Limpi Limpi huntu ku Fixi.aw i Fixi App. Via plataforma di Fixi, e komunidat lo tin oportunidat pa kumpli ku e limpiesa rònt òf den kurá di kas, òf tambe den bario si ta deseá. I asina partisipá pa gana un aña di bari residensial kompletamente kubrí. Pa nota tambe, skol ganadó lo risibí un aña di limpiesa pa e skol kompletamente kubrí tambe. E ganadó di esaki lo wordu anunsiá dia 29 di desèmber i asina nos ta kulminá e promé parti di e kampaña, ke men por keda pendiente. E inisiativa aki ta krea un momento oportuno kaminda ku e komunidat di Aruba pa hasi uso tambe di e grandioso Baki den Bario di e kampaña di Limpi Limpi.